Salam Celing Indonesia. Hari ini saya akan update video mengenai korek Zippo, dimana kesempatan ini akan saya manfaatkan untuk update tentang bagaimana bila korek Zippo Amerika diisi dengan bahan bakar Pertalite ya. Jadi korek Zippo Amerika ini akan saya isi insertnya dengan bahan Pertalite. Ini saya ada bahan Pertalite. Kita tahu sendiri bahwa bahan Pertalite adalah bahan bakar yang digunakan untuk kendaraan bermotor roda 2 seperti motor, roda 4 seperti kendaraan mobil. Nah, apabila Pertalite diisi ke dalam insert Zippo sebagai bahan bakar, apakah bisa menyala dan apakah api yang dihasilkan dari nyala korek Zippo ini stabil seperti kita menggunakan minyak korek Zippo bawaan? Baiklah, langsung saja kita coba. Ini Pertalite saya kasih penutup plastik dan dikasih karet supaya tidak menguap. Memang sudah saya persiapkan. Oke, sebentar kita coba dulu. Buka insert dari korek Zippo. Kita tuangkan Pertalite ke dalam insert Zippo yang di dalamnya ada kapas. Maaf sedikit luber. Oke, sebentar. Ya, sudah saya isi. Coba saya nyalakan. Apakah bisa menyala? Mungkin pengapian dari minyaknya belum rata. Menyala. Ternyata Pertalite bisa dipakai untuk alternatif dari bahan bakar korek Zippo juga. Kondisi api juga tahan angin, tapi di sini mengeluarkan asap hitam. Ya, mengeluarkan asap hitam, ada apinya, tidak seperti minyak Zippo yang original bawaan. Ini boleh dilihat asap hitam keluar dari api seperti menggunakan minyak tanah, dan nyala api sedikit tinggi, jadi apinya tinggi, tidak seperti api dari minyak korek Zippo bawaan yang bila menyala terlihat santai, bila tertiup angin tidak terlalu meliuk-liuk. Nah, inilah kondisinya
ketika korek Zippo diisi dengan bahan bakar Pertalite. Oke, terima kasih sudah menyaksikan channel saya. Yang belum subscribe channel ini, ajak kawannya subscribe channel saya, mungkin bisa memberikan manfaat dan sedikit pengetahuan dari saya untuk berbagi. Terima kasih sebelumnya. Salam Seling Indonesia.